J'avais sans doute les dents trop longues. Certaines étaient déboîtées et mal posées. En tentant de les rabibocher via des gestes malhabiles, voilà que je faisais pire que mieux, je rayais le parquet. Alors, je suis restée à l'écart, n'osant plus bouger, tentant de me faire oublier. Dommage. J'ai vraiment cru que cette fois c'était la bonne. Et c'était pour ça que j'avais osé me lancer, que j'avais fait fi de mes doutes. Doutes pourtant gravés en lettres majuscules sur toutes les parois de ma conscience. J'entends déjà les commentaires. Comment a-t-elle pu oser? Vois ces traces sur le parquet. Heureusement, avec une cire de qualité, elles partiront et on n'oubliera jamais cet être aux dents trop longues qui fait preuve d'usurpation et de prétention. Mes dents me faisaient mal, elles pesaient trop lourd. Elles sont mal fichues, n'ont rien à faire sur un beau parquet. Va traîner les pavés ou les chemins cabossés. Là, tu finiras par te casser les dents et tout ira pour le mieux. Écrasée par ces réflexions, depuis, je ne bouge plus. Je reste dans mon coin, tapi dans l'ombre des doutes et dans la poussière. Quand le ménage doit être fait, je m'écarte et puis retourne à ma place. En retrait, je regarde ce beau parquet ciré et me dis qu'il est pour moi, que je suis seule à savoir que les rayures que j'ai pu y marquer sont de jolis dessins, ébauches de dessins qui resteront à jamais éteints. Je l'ai remarqué, tapie dans l'ombre de ses doutes. Quand elle a osé bouger, des dessins sur le parquet qu'elle a avec ses dents gravées. Mais au comble de l'horreur pour les kidams qui m'entouraient, là où je distinguais des dessins transcendant le commun des mortels et le parquet, eux ne voyaient que de vulgaires rayures sur ce parquet. Alors je me suis approché d'elle. Je lui ai dit que ses dessins étaient beaux, qu'ils me donnaient l'envie de m'élever dans les hautes sphères. Elle a souri de toutes ses dents mal fichues. C'est vrai? Ai-je deviné au travers du grincement de ses dents? Pour sûr que c'est vrai, ai-je affirmé haut et si fort que la paroi de ses doutes a explosé. Je l'ai trouvé sympathique assis sur son séant. J'avais les dents trop longues et lui avait les jambes trop courtes. Ne te fie pas à mon apparence. J'ai beau être cul de jatte, je fais confiance à mon intuition et à mon esprit. C'est ainsi que je prends très régulièrement mon envol. Et j'entrevois dans tes dessins de somptueux dessins qui me permettront d'aller encore plus haut. Alors, viens avec moi. Elle a hésité et de par sa moue maladroite, a encore rayé le parquet. Les autres se sont moqués. Je leur ai dit qu'il ferait mieux de se taire, qu'ils avaient beau avoir belle apparence, ils n'en étaient pas moins que des âmes étriquées, qu'avec eux le temps s'étirait en longueur pour se perdre, et qu'alors ils n'iraient jamais plus loin que le bout de leur nez, même s'ils l'avaient long parfois. Son assurance a permis que s'amoindrissent rire et moquerie. Il est venu me chercher, me délivrer de ma peur, de mes doutes. Il m'a aidé à me relever et m'a dit: Il y a ceux qui, par leur différence, permettent, ne serait-ce qu'à un seul être, de provoquer en leur âme un envol. Et il y a ceux qui, sans question, se posent, cirent éternellement le parquet,
dans l'espoir d'y voir un jour rayonner leur image. Depuis lors, je grave nos dessins à travers le monde, où ils m'entraînent en dansant et en volant. Lorsque nous prend la fatigue, alors, sur les étoiles, mon cul et ses dents, tout doucement nous posons. Alors, nous irradions le firmament de traces de bonheur.